õhtust! Tallinna uudised teisipäeval 20. aprillil alustavad. Kuidas näeb välja üks õppeaed ja miks Tallinn neid toetab? Tallinn on suures linnade peres vedamas rohepööret. Tallinna soojus lammutas Kristiines vedelkütuse hoidla. Mis tuleb selle asemele? Need ja muudki teemad on kohe teie ees. Tallinna linn toetab linnaasutuste õppeaedade rajamist 94 000 euroga. Toetust saavad näiteks raamatukogud, muuseumid, koolid ja lasteaiad. Ma usun, et see on väga oluline ja eluline kogemus lastel saada kontakt maaga, olla teadlik, kuidas elu toimib, millistes seostes ja milline on inimese enda tegevus seal juures. Kestliku arengu partnerluses osalevate linnade esindajad kohtusid esimest korda Tallinna korraldatud virtuaalsel projekti avasündmusel. Kestliku arengu põhikontseptsioon on see, et asju tuleb näha omavahelistes seostes. Tallinn on võtnud südameasjaks lasteaedade ja koolide renoveerimise, mida toetab omalt poolt küttesüsteemide uuendades Tallinna soojus. Kogu selle aasta investeeringute maht, mille Tallinna soojus on kinnitanud, on üle 25 miljoni ja osa sellest läheb haridusasutustesse, nagu näiteks ka siia samasse lasteaeda. Kevadised aiatööd on täies hoos ja mitte ainult maainimestel, vaid ka linnas käib kibekiire kobestamine ja istutamise töö. Kokku 62 erinevat Tallinna linna allasutust on saanud linnalt toetust, et rajada õppeaiad. Sel aastal toetab linn linnaasutust õppeaedu kokku 94 000 euroga. Rõõmutarekese lasteaial on plaanis toetus kasutada tarbeaia rajamiseks ja laiendamiseks. Taimed on lastel osaliselt talvikülvimeetodil juba ette kasvatatud. Me oleme siia külvanud väga-väga palju erinevaid asju. Lehtpeeti, lehtsalatit, lillhernest, hernestui, kapsast. Ja herne me siis lõpuks võtamegi selle sama tuutuga välja. Võtame selle WC-paperi rullisid ümbert ära ja asetame siis kohe. Maapinda. Kevatöödest võtavad osa ka poisid, uus muld läheb kastidesse, kuhu on plaanis rajada ürdipeenar. Mis taimed siia sisse lähevad? Ma veel ei tea, aga võib-olla läheb tomat ja ma ei tea veel midagi peet näiteks. Kas sa oled oma käega mõne seemne ka mulda pistnud? Jaa. Mis seemne sa panid? Porgandi. Tallinna linnaasutuse õppeaedade toetusprogramm sai algus eelmisel aastal. Tänavu sai toetus kokku 62 õppeaeda, nende hulgas on 43 lasteaeda ja 7 kooli, kuid lisaks ka teisi linna allasutusi. Seal on nii raamatukogusid, muuseume, noortekeskuseid, tugikeskuseid, igasuguseid erinevaid asutusi. Ja nendel kõigil aedadel on ka siis oma spetsiifika, kus tegeldakse pigem teraapiliste tegevustega ja sensoorse aia rajamisega või osad asutused, näiteks Gustav Adolfi gümnaasium on oma IT-õpilastega lausa hüdropoonilise aia rajanud katusele. Kogu seda süsteemi, nii kasvuhoone sees temperatuuri, niiskuse kui ka siis välitaimekastidelt niiskuse ja veevajaduse mõõtmine toimub siis Arduino ja Raspberry Pi elektroonilise süsteemi alusel, kus on siis väiksed programmiõpid, mis loevad siis kõikidelt anduritelt neid informatsiooni ja hakkaksid siis seda salvestama. Kestliku arengu koostöövõrgustiku linnad vahetasid Tallinna juhtimisel virtuaalselt kogemusi. Projektis osaleb kokku 19 linna eri Euroopa riikidest. Eesmärk on tagada kestlik areng linnades. Sellele aitabki kaasa heade kogemuste ja praktikate jagamine. Kestliku arengu eesmärk on kokkuvõtvalt kaotada kõikjal maailmas vaesus ja tagada inimestele väärikas ning hea elukvaliteet, arvestades sealjuures looduskeskkonnaga. Võrgustiku koostöö avasündmusel tutvustas iga partnerluses osalev linn enda tugevusi ja väljakutseid, lähtudes projekti viiest suunast, milleks on inimväärikus, planeet, heaolu, rahu ja partnerlus. Mõte on siis selles, et kuna selline kestliku arengu põhikontseptsioon on see, et asju tuleb näha omavahelistes seostes. Et kui me räägime näiteks kliimamuutustest, siis me armastame rääkida hästi palju majadest ja teedest ja tänavatest, mis on ka tähtsad. Aga tegelikult me räägime oluliselt vähem sellest, kuidas kliimamuutus ja inimeste heaolu ja tervis on omavahel seotud. Ja muidugi meil on väga uhke, et Tallinn on valitud
võigupoolest meile tehti ettepanek seda võrgustikku ka juhtida. Järgmisel kohtumisel esitlevad linnad oma kogemustest, kuidas kestliku arengu eesmärke rakendada. Et praegu ongi läinud peamine rõhk siis partnerite omavahelisele tuttavaks saamisele, mis toimubki meil avaseminari käigus. Ning peale seda siis moodustame laiapõhjalised töörühmad linna ametite esindajatest, partnerite esindajatest ja teistest osapooltest, siis saabki asuda täpsemate tegevuste juurde. Euroopa siht on saada 2050. aastaks kliimaneutraalseks maailma jaoks. Ehk selleks ajaks mitte paisata õhku rohkem kasvuhoone gaase, kui ökosüsteem siduda jõuab. Kindlasti hästi oluline kliimamuutuste kontekstis on ka igasuguse rohevõrgustiku arendamine. Tondiraba park, Putuka väil, millest on hästi palju räägitud, Vormsi tänava park Lasnamäel, et tegelikult selliste rohealade arendamine, säilitamine on kliimamuutuste kontekstis väga-väga oluline. Tallinna elu on kavas rohelisemaks korraldada neljas valdkonnas, parandades ehitiste energiatõhusust ja sisekliimat, ohjeldades autostumist, säilitades ja suurendades elurikkust ning toetades üleminekut ressursse säästvamale ringmajandusele. Tallinn on selgelt prioriteediks võtnud lasteasutuste renoveerimise. Osad koolid ja lasteaiad on oodanud uuenduskuuri juba nii kaua, et on tänaseks selgelt ajale jalgu jäänud. Koostööd Tallinna Haridusametiga teeb ka aktsiaselts Tallinna Soojus, kes samuti on uuendamas lasteaedade koolide küttesüsteeme. Tallinn kavatseb lasteaedade ja koolide renoveerimisega ühele poole saada 2030. aastaks. Paljud lasteasutuste hooned on ehitatud 50-60. Aastatel ja selgelt tänaseks ajale jalgu jäänud. Me alustasime juba selle lasteaeda remondi ettevalmistusega pärast seda, kui koolides suurem jagu kooli oli renoveeritud ja 2018. aastal oli teada, et 2030. aastat hakkavad kehtima uued tervisekaitse eeskirjad lasteaedadele, kus siis suurtes lasteaedades peavad olema ühe saali asemel kaks saali, pluss lisaks kõiksugused muud nõuded ja sellest tulenevalt oli vajadus kõik lasteaed ära renoveerida. Tõesti, lasteaed on väga kehvas seisus, nad on paljud esitatud 50-60. Aastatel ja siis 2018. aastal sai see olukord kaardistatud, tegevuskava loodud ja sel tegevuskava alasel on ka täna liikumine. Aktsiaselts Tallinna Soojuse tähelepanu keskmes on tänavu koolide ja lasteaedade küttesüsteemide renoveerimine. Samal ajal, kui tehakse korda lasteaed või koolid, siis me vahetame ära ka torustiku. Et kogu selle aasta investeeringute maht, mille Tallinna Soojus on kinnitanud, on üle 25 miljoni. Ja osa sellest läheb haridusasutustesse, nagu näiteks ka siia samasse lasteaeda, kus lasteaia all olevad 40 aastat vanad torud vahetatakse ära. Et kui lapsed siia tulevad, et maja oleks ka talvel soe, tore oleks neil mängida, tore oleks õppida, et kõigil oleks rõõmsam meel, seetõttu panustame just eriti see aasta ka haridusasutustesse. Paljude haridusasutuste küttesüsteem ei kannata kriitikat, kuna torustike pole aastakümneid uuendatud. No tõepoolest on torusid neid, mis on kümneid ja kümneid aastaid vanad, aga me oleme võtnud väga selgelt sihi, et kinnitada investeeringud sellises mahus, et aastaks 2035 ei oleks enam vanemaid torusid kui 1995. aastal. Ehk need nõukogud ajast pärit torud saaks vahetatud ja see põhjus on ju tegelikult see, et sellega kaasneb keskkonnasääst, väiksemad küttekaod, väiksemad soojakaod ja see kokkuvõttes tähendab ka väiksemad arved. Ehk see on ju see, mille nimel me tegelikult igapäevaselt tööd teeme. Valitsus kiitis täna põhimõtteliselt heaks piirangute astmelise leevendamise. 26. aprillist ehk järgmisest esmaspäevast vähenevad piirangud huvitegevusele väljas ja õues õppele. Alates 3. maist avanevad osaliselt üldhariduskoolid. Siis lubatakse koolidesse esimese kuni 4. klassi lapsed. Välitingimustes on tegevused lubatud kuni 10-liikmelises rühmas. Kõikidesse rühma piirangutesse on kaasa arvatud ka juhendaja ning kui rühmi on rohkem kui üks, ei tohi nad omavahel kokku puutuda. 3. maist tohib siseruumides huvitegevust, noorsootööd ja koolitust korraldada järgides 2+2 reeglit. Lubatud on ka paaris trennid, näiteks tennises paaris mäng. Samadel tingimustel on lubatud treeningud ka ujulates. Lõpliku otsuse piirangute leevendamise kohta teeb aga valitsus neljapäeval.
Kristiine linnaosas lammutati veerand miljoni euro eest keskkonnaohtlik vedelkütuse hoidla koos teiste samal kinnistul olevate hoonetega. Plaan on nüüd rajada tühjale maale roheline oaas, kus elanikud saavad puhkamas ja rohelust nautimas käia. Sügaval nõukogud ajal Kristiinesse Haraka 7A kinnistule rajatud vana katlamaja koos korstna ja kütusehoidlaga seisis aastaid kasutuseta ning ähvardas lekkima hakata. Aktsiaselts Tallinna Soojus leidis, et hoone tuleb kiiremas korras kõrvaldada ja tänaseks on lammutustöödega ühele poole jõutud. See ei olnud veel lekkimas, aga kuna tegemist oli juba niivõrd vana ja aastaid näinud ehitisega, siis oli see mõistlik korda teha ja see jamasid ära likvideerida. Ja nüüd ongi siin Haraka tänav 7 aadressil täiesti tühi plats ning muidugi kipub tekkima küsimus, mis siia asemele võiks tulla. No для детей может что-нибудь, потому что к нам ходят гулять местные дети. А можно было им площадочку сделать? See 1400 ruudune kinnist asub kooli ja lasteaia vahelisel alal. Kommunaalamet, linnas, valitsus ja Tallinna Soojus leppisid kokku, et sellest kinnistust saab roheline ilus ala, mis hakkab olema avatud kõigile elanikele. Ja meie ühine soov on, et see kinnistu saaks olema elanikele avatud. Soovime kujundada siia roheala ja miks mitte tulevikus istutada siia ka palju puid. See on kõik selleks, et arendada edasi Kristiine linnaosa rohelisust, hoida seda rohelisust ja väärtustada. Aga juunikuus ta juba on haljastatud ja murusin kasvab, kas siia hiljem tulevad ka marjapõõsad, pirni või õunapuud. See on artuse koht, aga kõige tähtsam on see, et siia mingit pilvelõhkujeid ega tornelamuid ega midagi sellist, mis elanik häiriks või seda liikluskoormust tõstaks, seda kindlasti ei tule. Tuleb see kogukonnaed, viljapuudaed või miski muudaoline, see on kõik veel arutlusal, kuid selge on, et juunikuus on Kristiines veel üks avalik roheala juures. Talv näitab veel hambaid. Sel nädalal on veel lörtsigi oodata. Kolmapäeva öösel on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, aga pärast lõunal võib hoo vihma sadada. Sooja on 9-12 kraadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Enne lõunal on vahelduva pilvisusega, pärast lõunal aga pilvine. Õhtupoole sajab vähest vihma. Sooja on 8-10 kraadi. Reede öösel on pilvine. Varahommikul sajab vähest vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on 0-+3 kraadi. Päeval on pilves, lühiajaliselt on selgimisi. Ajuti sajab vähest vihma ja lörtsi. Sooja on 4-6 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Uued pealinna teemad toome taas teieni homme õhtul kell 18.45. Ma tänan vaatamast ja soovin teile ilusat õhtu jätku.